Sanmurang salo South Tripura sabrum hatiwo Tripura motha bubograni saitu Mumbai laithane sal kisa sekang Bangla hastiwo Triprasa kungbararokni sakawo joprok jakmano selengmung phunugui khadumung himboto khlailekha balai khana hambai media takukno chungtini rally phaimani khe ama haise chini Tripura haste bai chini Bharat haste ni ganao je kaisa rajyo tongmani chini desh Bangladesh o kaisa kotor kaisa chini kungthai bararongni sakao ba Hindu Bangali kaini Hindu Triprasa tai Buddhist odagaro je tongnai rok minorities mai je tongnai rok chini Tripura haste Triprasa rok ayang hawa je tongnai rok Triprasa hinai je sujak tongnai rok borok belai kheno lanchito bonchito ngoi tongkha abono kha dukho nangmani bisingpino chungtini oro rally o ma phailaika chini bubagra ni taitok mungni bisingpi khlaioi chini bubagra dagi mane bisingpi khlaioi chungtini oro rally o phai samilung phaika chini kha dukho nangmani phunungnani bagoi chungtini oro phailaio hingkai chung ama haingkha Tripura haste je tongnai rok phano chung tongnai muktui thanglia chawai tui kotok lailia chawai mai kotok lailia ama hai obostha angkhasini aboni bagai no chungtini oro khorang baksa khlaioi Triprasa thancha baksa khorang khlainani bagai Bangladesh ni bagai kha dukho nangmani bagai no chungtini oro sokpaikha a andolon jesuk din joratoi chungno solution ya sak chung Tripura haste ni TWF ni je central ni joto leadership phaijak chung asugoi tongya amana bondo ya sak chini andolon cholinai hambai asung